إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get Koran devan nou, ser frer, ser, pou azordi, nou pa get li antan ki zis lor so meaning, lor parol Allah subhanahu wa ta'ala, me nou pran li depi enn de bann kestion ki nou kapav dir, kouma azordi linn vinn devan nou konplet dan enn moushaf. Moushaf, se kwa? Moushaf, derive di mo sahifa, ki ve dir paz. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan lafin soura Al-A'la, إن هذا لفي الصحف الأولى، الصحف، صحف إبراهيم وموسى, ve dir bann paz, de la ki dan langaz arab gramer, sahifa ve dir lagazet. Kifer? Parski ena zis bann paz, li pena kouvertir. Donk, kan nou pe dir enn moushaf, nou pe refer a bann paz ki ena ayat Koran, me selman li ranferm dan enn cover. Sa se moushaf. Donk, sa ki nou ena avek nou, nou pa pe zwe lor mo, me sa se enn moushaf. Koran la se kwa? Se sa ki nou qara'a, se sa ki nou lir. Ve dir se sa lekritir ki a linteryer la. Ser frer, ser, azordi, alhamdulillah, nou gagn li konplet devan nou. Alhamdulillah, minal jinnati wan nas. Me nou tou kone, alhamdulillah, ki premie aya ki finn desann, ve dir sink premie revelasion, se Iqra, lir. Lir kwa? Bismi rabbika. Lir au nom de ton Rabb. Donk, apartir de la, tou lektir ki to pe fer, fer li lor nom Allah pou to profite avek li. Sa se sink premie revelasion. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pa kontign avek sa soura la. Pa kontign avek sa soura la. Allah subhanahu wa ta'ala revel answit soura Muddathir. Answit, soura Shu'ara, alafin, wa anzir ashiratakal aqrabin, e averti to bann fami pros. Li ale mem koumsa. Nou gagn kan vinn dan Madina, sa ki nou apel At-Tiwal, e dayer, inshallah, li pou avek nou. At-Tiwal, se kwa? At-Tiwal, se ou pran depi Souratul Baqara, ou vinn ziska Sourat Tawba. Ki relasion zot ena bann soura la, ou trouv se parmi bann pli long soura ki ena. Tawil ve dir long, At-Tiwal ve dir bann long, long soura. Ou trouv zot vinn o koumansman Koran. Donk, kan nou get At-Tiwal, ve dir sa nef premie soura ki vini la. Answit, apartir de soura 10, soura Younous, ou gagn enn lot parti ki amenn nou, amenn tou bann listwar. Get Koran kouma fini klasifie la. Donk, sa ki nou tande, ser frer, ser, se pa mwa premie fwa ki pe amenn sa, me se zis konesans ki nou bizin ena. Answit, kan nou get Koran, reget li avek sa ley la. Tir Souratul Fatiha, pran deziem ziska neviem, nou gagn tou bann long soura ki amenn bann lalwa. Apartir soura 10, nou gagn soura Younous, koumans rakont nou bann zistwar. Bann zistwar ki, wi, ena ankor lalwa, me pli boukou nou pou trouv bann evennman ki pase avek bann profet oparavan. Dan sa fason la, Koran finn kontign revel ver nou. Donk, si nou pran li par le debi, ser frer, ser, bismillah, nou dir, wi, Iqra finn desann, Soura Shuara, Soura Muddathir, apartir de la, lor bann evennman, bann ayat, bann soura desann. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek so bann konpagnon, parfwa li anpes zot ekrir, answit li koumans dir zot ekrir, zis Koran, pa ekrir so parol li. Answit limem li dir zot ekrir saki mo dir, parski depi sa labous la pena nanye ki sorti exsepte laverite. Donk bann sahaba ekrir. Zot konn kan revelasion finn desann, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, e zot konn saki nou dir, parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, saki nou apel bann hadith. Avek tou se bann ayat Koran. Dan so lepok, li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li deleg bann sahaba. Ena parmi zot ekrir bann ayat la. Zot ekrir sa lor fey tam. Si nou aret la mem, imazinn nou enn fey tam. Li pa larz sa. Li pa larz. Answit, ki kalite ou pou bizin ekrir sa lor la, les li sek pou ki li kontign prezerve? Kifer? Parski la, ser frer, ser, nou ankor dan Makka. Nou pou koz evennman ki pou arive 25 an apre la. 25. Pou bizin pran sa fey tam ki'nn servi dan Makka la, pou bizin al pran sa, servi sa la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li prezerv Koran, se nou ki finn fer li desann e se nou ki pou prezerv li. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li ena kapasite lor tou kiksoz. Me selman li finn oule osi nou trouv, kan li finn donn valer enn kiksoz, kan li dir prezerv li, li pa nek blok li koumsa mem, non. Mwa, nou deza dir li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer Miraj. Li dan Makka. Bouraq vini, li al Palestinn, answit al o setiem siel, li retourne. Apre sa, li fer hijra. Ou ala, be kifer to pa ti redesann Bouraq, li mont lor la, kit li Madina, fini. Osi sinp. Kifer to'nn bizin les li planifie so plan, kifer? Parski nou, antan ki enn insan, demin kan pou dir nou hijra, nou dir nou, mwa, enn profet, ki kouma li'nn fer? Nou pa trouv leson la ladan. Allah subhanahu wa ta'ala ki ti ena, li desann Koran la konpletman enn sel kou, kouma li finn desann bann liv avan. Non! Li finn desann li bout par bout. Pran depi Makka, bann la koumans ekrir. Ser frer, ser, zot ekrir li lor lezo. Apel lezo. Lezo bann zanimo. Ekrir Koran lor la. Garde. Me pli inportan, si demin enn kestion vini, be kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok mem, li pa ti fini fer prezerv Koran? Larepons li sinp. Parski a set epok la, ti pe met lanfaz lor enn de bann aksion pli nob ki ena. Ki aksion, ser frer, ser? Se memoriz Koran. Aksion pli nob ki ena, se mo memoriz parol mo Kreater. Kouma ou donn mwa enn bout, mo kontign leres. Azordi, ser frer, ser, ki liv dan lemond enn kikenn kapav memoriz li koumsa? Mem selwi ki ekrir enn liv, ou dir li, be, resit ou liv ki ou'nn ekrir, li pa pou kapav. Me sinon, sa liv ki apel Al-Quran, parol Allah subhanahu wa ta'ala, kan ou pran Hafiz sab, ou met la, ou dir li Hafiz sab, bismillah, tel ayat, li kontign pou ou. Li kontign pou ou. Anmemtan ki li pe kontign, li pe met lame dan so pos, li pe get lot kote, li pe get soley, dan so otordi, li pe kontign selman. Kone kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn koumans larevelasion ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadith dir nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li koumans lir li vit. Li koumans lir li vit. Kifer? Parski, get kouma li pase. Jibril alayhi salam vini, li pa trouv Jibril. Jibril alayhi salam lir avek li. Li repet deryer Jibril. Kouma Jibril lir, li repete. Kifer? Li rod lir li pou li pa rat nanye. Allah subhanahu wa ta'ala inn revel ayat Quran ki trouv dan soura 75, soura Al-Qiyamah, kot li dir, "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi." O Muhammad, pa bouz to lalang vit pou to fer vit avek li. Lita'jala bihi. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana. O Muhammad, pou zwenn li, jam'ahu, pou konpil li dan to leker, alayna, nou ki deside, nou ki fer sa. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Ek sa Quran la konpletman, sa lor nou sa, twa zis fer sa zefor la. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alayna jam'ahu wa qur'ana, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Kan nou pe lir li avek twa, swiv li. Vedir kan Jibril pe lir avek twa, ekout bien, answit to repete. Kifer sa ayat la finn desann? Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, pa'nn donn li papie pou al memorize la. Azordi nou, nou gagn papie pou gete, nou ekoute, answit nou koumans lir e nou deza konn lir. E nou deza konn lir. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pe dir li pa konn lir, ser frer ser, a okenn moman Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li gagn sa kalite la. Okontrer, pou nou al konpran dan li pa konn lir, li'nn memorize. Ki kalite memorize? Dan kelke minit ou pou get li la. Dan kelke minit, ou pou get kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe lir Quran, get sa diferans ant li, li lir la, avek bann ki vinn apre li. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alayna bayana." Kan li, Jibril alayhi salam, li avek twa, ekout trankil, answit to swiv twa, to relir parey. Thumma inna alayna bayana, answit so explikasion nou, nou fer li. Me premie lord la ki'nn vini, inn dir li, "O Muhammad, pa prese twa." Apartir de la, li ekout Jibril alayhi salam, ekout bien, li repete, li repete, kouma limem li dir. Dan mem hadith. Kan Jibril alayhi salam ti pe vinn ver mwa, mo ekoute, answit kan li ale, mo relir parey kouma li vini avek mwa. Vedir li resit li la. Answit, kan Jibril alayhi salam ale, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer, li repet parey. Parey kouma Jibril alayhi salam finn dir li. Ser frer ser, lemervey li la. Enn, kouma nou finn dir, li pa ti konn li, pa'nn donn li okenn papie la. Li'nn zis tande. Ki li'nn tande? Li'nn tann enn bout dan sa soura la, enn bout dan sa lot soura la, enn bout dan sa soura la, enn bout dan sa lot soura la. Pandan 5 an, 10 an, li tann bout par bout. Me selman kan li lir, li lir depi koumansman ziska lafin. Esey klas sa dan mo latet aster. Mo pa aprann soura Nas konpletman. Sey lir avek bann ti soura ki nou kone. Pa lir soura Nas enn sel kout, non. Aprann zis trwa premie ayat ladan. Answit, kit li, al aprann Wadduha. Answit, kit li, aprann lafin soura Bayyina. Answit, kit li, aprann soura Takathur. Answit, rod lir li enn par enn an lord. Kouma ou fer sa? Pourtan nou pe gete, nou pe aprann nou. Imazinn ou so lintelizans ki ti ete alor. Kone azordi kan ou get mwa, mo pou koz par backing mo sertifika. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou bizin okenn backing la li. Li pou bizin kwa? Li pou bizin sa dimoun ki asize kan etidie kouma li finn resevwar Quran, kouma li ekoute. O Muhammad, be kouma to'nn kapav lir sa? Parski demin, mem pou dir li, "Ya Rasulallah, be ou kapav reviz la, fer ou dor isi." Be li pa pou kapav gete. Li pa pou kapav gete, li pou gete ki li pou lir. Vedir li bizin kontant li, se sa, sa ki ena dan so memorizasion pou li revize. Ki kalite li bizin inn aprann sa par ker? Pou ki kan li fer so revizion, sorry, sa ki nou dir kan li fer so dor, li kone kouma pou fer li limem. Li pa bizin personn la. E dan sak Ramadan, kan Jibril alayhi salam vini pou fer li resite, li reviz tou parey. Ser frer ser, Quran desann enn bout la, enn bout la, me premie soura ki desann konpletman, se Souratul Fatiha. Pran li apartir de la. Premie soura ki desann konpletman, so premie ayat ziska so dernie ayat, se Souratul Fatiha. Apartir de la, tou bann soura koumans desann, parfwa ena koumans desann konplet, parski bazan lor so lor so longer dan Makka. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn dan Madina, bann soura kontign desann. Dernie soura ki desann konpletman, Iza jaa nasrullahi wal fath. Definitivman, tou bazan lor zot meaning la. Me la, se pa le meaning ki avek nou. Se larevelasion. Pou mo kone azordi, kan mo gagn Koran dan mo lame, ki etap sa Koran la finn pase. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize lor minbar, tou so bann sahaba devan li dan Madina, li dir zot, azordi finn revel enn soura ver mwa. Sa kapav dir mwa ki ete sa? Tou bann sahaba ekoute, li koumans lir Iza jaa nasrullahi wal fath ziska lafin. Enn sel dimoun dan Masjid Nabawi plore. Enn sel dimoun. Leres tou pe atann explikasion. Li dir zot sa soura la finn revel ver mwa. Enn sel dimoun dan Masjid Nabawi plore, se Abu Bakr radiyallahu anhu. Kan poz li lakestion, li dir, ya Rasoulullah, parski sa se parmi bann sign ki to pou kit nou, to pe ale. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe fini koz avek twa, lor kan to trouv led Allah pe vini, to pe trouv lakonket pe vini, demann, to fer tasbih to Rab e demann li pardon. Sa se bann sign ki to pou kit nou pou ale. Zis li tousel inn konpran sa fer. Efektivman, apartir de la, parmi bann ayat ki kontign desann aster, se ayat 3 dan soura 5, soura Al-Maida, kan Allah subhanahu wa ta'ala amenn lebout, Al-yawma akmaltu lakum dinakum, sa bout la revel dan Arafat. Dan ki soura li trouve? Dan soura 5, soura Al-Maida. Soura Al-Maida parmi bann dernie soura ki desann dan bann long. Parski ena bann lalwa ladan. Se pou sa ki Aisha radiyallahu anha dir nou, soura Al-Maida, dernie ki finn desann. Kan li pe dir dernie isi, li pa pe refer konpletman. Li pe refer lor bann lalwa. De la li dir, sa ki Allah finn fer halal ladan li halal, sa ki Allah finn fer haram ladan li, li haram. Me dernie ayat ki desann, ser frer, ser, bazan lor parol mazorite savan, dernie ayat ki finn desann, se ayat 281 dan sourat 2, sourat Al-Baqarah. Ki ayat sa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Per sa zour kot to pou retourn ver to Rab. "Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat." Answit, sak nafs, sak dimoun pou gagn sa ki zot fer. Tou dimoun pou gagn sa ki zot fer. Sa se dernie konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala revel ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki vinn ver nou. Donk, ser frer, ser, Koran dan sa fason la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit nou ale. Li kit nou ale. Parmi bann sahaba, ena konbien inn fini memoriz Koran? Inn fini memoriz Koran. De la nou aret lamem aster. Nou aret lamem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ankor la, li pe dir so bann sahaba ekrir. Ena inn ekrir lor lezo, kouma nou dir, ena finn ekrir lor feytan, zot finn ekrir lor bann fasilite ki zot ena. Kouma nou kone? Ser frer, ser, tann sa hadis la bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Anas radiyallahu anhu, ki trouv dan Mustadrak Hakim, li dir, soura Najm finn desann, finn revel ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e linn apel Zaid bin Thabit, linn dir li ekrir sa soura la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir sa soura la. Ser frer, ser, nou dir bien, ou ena tou drwa pou al chek li lakaz. Se pa bann, mo abitie dir li, bann hadis ki fer ou dormi debout. Li koumanse, "Wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Li koumanse, sahaba la ekrir. Sa soura la, se parmi bann soura ki ena sijda tilawa. So dernie ayat. Selwi ki raport sa hadis la, tann bien ki li dir. Li dir ziska finn ariv lor sijda, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sijda, mo'nn fer sijda, lankriye, sa ki ti pe servi kom pou ekrir la, li fer sijda, ek plim la osi fer sijda. Selwi ki raport sa hadis la, li dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer sijda. Mwa, sahaba ki pe raport sa hadis la, mo fer sijda. Li dir, letan nou gete, nou trouv lankriye dan ki nou tranpe pou nou ekrir. Li dir, mo trouv lankriye la fer sijda, mo trouv sa plim la ki mo poze la, li osi li fer sa sijda. Me selman sa ki avek nou, ser frer, ser, se kwa? Se Koran pe ekrir la. Koran pe ekrir. Me get tou sa kreatir la, kouma zot soumet a lord Allah. Tou soumet. Koran pe ekrir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kit dunya. Lakestion ki nou finn dir, ser frer, ser, se ki li finn lir avek bann sahaba diferan. Vedir, li, kouma enn revelasion vini, li dir zot, enn revelasion vini, li dir zot, comment se fait-il, enn, zot kone a set epok la, tel ayat dan ki soura li rantre? Parski nou finn dir, si enn long soura, pa enn sel kout linn desann, bout par bout. Se hadis ki trouv dan Musnad Ahmad, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril alayhi salam finn vinn ver mwa e li finn revel ver mwa ayat Koran ki trouv dan soura 4, soura Nisa. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Sertennman, Allah pe ordonn zot pou retourn tou amanat ver so lafami. Sa, si nou tradir li literalman, an dot mo, vedir tou kiksoz ki nou pran sou nou responsabilite, retourne. Sa ayat la finn desann lakoz lakle Kaaba. Lakoz lakle Kaaba. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer lakonket de Makka, li finn pran lakle Kaaba. E lakle Kaaba, touletan ti gard avek Banu Shayba. Li pran lakle avek li, bann la res trankil, parski sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa ayat la desann. De la, li konpran, li bizin retourn lakle la avek bann la ziska azordi. Ziska zour Qiyama, lakle Kaaba pa gard ar personn, pa mem avek lotorite. Gard avek sa tribi la ziska zour Qiyama. Kan pou bizin ouver Kaaba, bizin al fer zot kone, latet de tribi la vini avek lakle, se li ki ouver Kaaba. Lakle Kaaba zame ti gard avek lotorite. Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn retourn lakle la, ser frer, ser, pa pou ena personn pou kapav pran lakle. Or donk, letan sa ayat la desann, limem li dir, Jibril alayhi salam vinn dir mwa, sa ayat la to met li dan, li ariv dan tel soura, dan tel ayat, apre tel ayat. Sa se laprev ki mem enn long soura, kan so verse finn desann, se Jibril alayhi salam ki dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan ki soura e apre ki ayat li vini sa. Sa konsernan bann verse. Me konsernan bann soura, kouma nou kone lakel ki vinn premie, lakel ki vinn deziem? Parski Koran finn koumans zwenn ansam dan lepok Abu Bakr. Ser frer, ser, hadis ki dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout dan lanwit, Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, mo vini, mo debout dan so gos. Li bouz mwa, li fer mwa vinn dan so drwat. Li dir, mo ekout li, li koumanse Alif Lam Mim. Li dir, kitfwa li pou lir premie juz. Li koumanse سيقول السفهاء من الناس. Li dir, kitfwa li terminn deziem juz. Li koumanse تلك الرسل فضلنا بعضهم. Li dir, kitfwa li pou lir trwaziem juz. Li dir, li terminn Souratul Baqarah. Li dir, terminn Souratul Baqarah. Ibn Abbas, selwi ki dan so drwat la, li dir, e li lir Soura Nisa. E li lir Soura Nisa. Ki li kite omilie la? Soura Ali Imran. Answit, li dir, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam terminn Soura Nisa, li lir Soura Ali Imran. Li lir deziem, katriem, answit li retourn trwaziem. Sa kan nou, nou konn ran la. O Ibn Abbas, kifer to trouv sokan? To ti bizin trouv ki li lir Baqarah, li lir Soura Nisa, li lir Ali Imran. Kifer li dir li lir Baqarah, li lir Soura Nisa, answit li lir Ali Imran? Kifer to bizin dir answit? Parski a set epok la, ti fini koni ki Baqarah vinn avan, Ali Imran vinn avan, answit gagn Souratul Nisa. Donk, lefet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al bouz li dan namaz, parski se enn de bann aksion ki, si arive, li pa enn pese, me li pa rekomande. Ki aksion? Ki nou lir enn soura ki dan Koran so ran, li apre dan premie rakat, answit nou lir enn soura ki vinn avan dan deziem rakat. Nou redir, li pa enn pese, me li pa rekomande. Premie rakat, mo lir Qul a'udhu bi rabbil falaq, deziem rakat, mo lir Wadduha. Mo pa lir li dapre so ran, li enn fot. Si mo fer sa kontinielman e mo fer li intansionelman, la li vinn enn fot grav. Enn kout arive mo'nn rate, sipa dan, mo'nn al lir Wattin, answit deziem rakat mo lir Wadduha. Vreman, mo pa'nn tro port atansion, enn kout arive. Me intansionelman, mo vini pou mo lir lafin soura Al Imran dan premie rakat, answit deziem rakat, mo lir lafin Souratul Baqara, non, mo pa fer sa. Mo bizin lir li dapre so. Sa ki finn fer Ibn Abbas radiyallahu anhu soke. Me kifer li lir sa, answit li retourn alor yer. Le pwin avek nou, se kwa? Se ki bann ran soura ti deza koni par bann sahaba. Deziem, touletan zour Eid, le jour de Jum'a, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir, "Sabbihisma rabbikal a'la, hal ataka hadithul ghashiya." Kifer zame li lir "Hal ataka hadithul ghashiya", answit li lir? Pourtan sa de soura la, li ti kapav enn zour zot. Non, parski li pe fini montre nou ki nou bizin al dan sa direksion la. Answit, ser frer, ser, dan bann hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou apre sak namaz ki nou bizin lir. Ki li montre nou parmi bann soura? Souratul Ikhlas, Souratul Falaq, Souratul Nas. Li rekomann nou pou lir sa apre namaz. Li rekomann nou pou lir sa avan nou al dormi. Ya Rasoulullah, me kifer to pa sanz? Enn kout to dir nou, zot lir Soura Nas, Soura Falaq, Soura Ikhlas. Kifer li pa sanz li? Parski li ti fini kone ki sa bann soura la, ser frer, ser, zot vinn dan sa bann ran la, e sa parmi bann sahaba, zot fini konpran li. Donk, le depar di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou lor 11em Hijri. Ariv enn batay ki ariv, ki apel lager Yamama. Ladan, pli boukou bann ki finn mor, se bann ki finn memoriz Koran. Omar radiyallahu anhu vinn ver Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir li, "O Abu Bakr, pli boukou bann ki finn mor parmi nou, se bann ki memoriz Koran." Abu Bakr get li, dir li, "Alor?" Li dir li, "Si ariv enn deziem evennman koumsa, mo per ki Koran, bann ki memoriz li koumans anleve." Li dir li, "Wi." Li dir li, "Kifer nou pa konpil Koran dan enn sel lie?" Abu Bakr radiyallahu anhu get li, dir li, "To pe al dir mwa fer enn kiksoz ki Leprofet pa'nn fer? To pe al dir mwa fer enn kiksoz ki Leprofet pa'nn fer?" Pa konsernan ekrir la. Konsernan ekrir, ti pe ekrir Koran dan lepok Leprofet, wi, non? Wi, ti pe ekrir. Me konpil li ansam, sa pa'nn fer. Omar radiyallahu anhu, selwi ki raport sa hadith la, li dir, e mo'nn kontigne dir li. Mo'nn kontigne dir li. Dir li kwa? Ena dibien ladan, dan konpil Koran la. E dir li, mo'nn kontigne dir li, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ouver so lestoma, finn fer li gagn lakonpreansion, li'nn dakor avek li. Li'nn dakor avek li. Ser frer, ser, de la nou konpran kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alam nashrah laka sadrak." Eski nou pa finn ouver to lestoma? Li ouver to lestoma, enn, li finn vinn, sa ki nou trouve, finn ouver so lestoma, finn tir so leker, ti lav avek delo Zamzam, finn remet so leker, finn koud li. Selwi ki servi li manze, Anas radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena plis ki 60 an. Mo rant kot li, so linz ti ouver devan, li dir, mo ankor trouv sa mark ki Jibril ti koup li la. 60 an apre, mo ankor trouv sa mark ki Jibril alayhi salam ti koup li lor so lestoma la. Me ouver lestoma, kan li vinn pou bann lezot, se kwa? Se konpreansion lalwa dir. Se konpreansion lalwa dir. Se pou sa ki Abu Bakr radiyallahu anhu dir, Omar radiyallahu anhu finn kontigne dir mwa sa, ziska Allah finn ouver mo lestoma, donk li finn aksepte li. Letan li aksepte li, li dir, fer apel Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, li vini, li pa kone kifer inn apel li. Li dir li aster, hadith ki li mem raporte. Li dir, kan mo'nn ariv kot Abu Bakr, mo'nn trouv Omar radiyallahu anhu kot li. Li dir, mo pa konpran. Abu Bakr dir mwa koumsa, "O Zaid, nou finn swazir twa pou konpil Koran." Ser frer, ser, pa'nn swazir ou fer enn komision danket la. Pa'nn swazir ou pou al fer sipa ki resers la. inn swazir ou pou ramas parol Allah ziska zour Qiyama. Konbien dimoun pou dir sa la? De la Zaid bin Thabit get li, dir li, mo ti prefer to dir mwa bouz enn montagn, mo pran sa responsabilite la. Pa dir mwa fer kiksoz ki Leprofet pa'nn fer. Get a set lepok la, kouma zot ti per pou fer enn kiksoz ki Leprofet zame dir zot. Parey, Abu Bakr radiyallahu anhu dir li, ena dibien pou nou ladan. Ena dibien pou nou ladan. Konpli li, ena dibien. Li dir, mo kontign tann sa, tann sa, tann sa, ziska Allah finn ouver mo lestoma e mo finn dakor avek li pou fer sa. Apartir de la, ser frer, ser, nou poz enn kestion dan tou sahaba ki finn swazir, Zaid ibn Thabit, radiyallahu anhu. Dan tou sahaba, pourtan, ena ankor konbien bann sahaba, nou pa dir pli gran, parski pou nou, nou bizin get zot tou parey, exsepte kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn sertin plis valer, de la ki nou diferansie. Me pou nou, nou bizin get zot tou parey sahaba. Kifer finn swazir Zaid bin Thabit? Larepons, ser frer, ser, enn. Kan nou pe dir enn, pa dan ran la, hein, pa dan ran pli inportan. Me enn, nou fek dir, li ti parmi bann ki ti pe ekrir Koran a lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lefe ki li parmi bann ki ti pe ekrir, donk li deza enn kikenn ki, kouma nou dir, dan le domenn. Deziem, Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, li enn Quraysh. Ki diferans li fer si enn Quraysh oubien enn abitan Madina? Si enn Quraysh, vedir li temwagn ladesant di Koran depi Makka. Li pe temwagn ladesant di Koran, li pe vini mem. Si pran enn abitan Madina, dan Makka, sak ayat ki desann, ki li bizin al fer aster? Al demande. Kan tandi ki Zaid bin Thabit, li deza, laprev se kwa? Se ki limem ki ekrir Sourat Najm. Se limem ki ekrir sa. Donk, lefe ki enn, ser frer, ser, li ti deza dan le domenn, li ti pe ekrir. Deziem, enn Quraysh, enn abitan Makka, li temwagn la, e li ti deza pe ekrir sa, se limem ki ekrir Sourat Najm. Trwaziem, enn zenn. Enn zenn, ki linportans li? Antan ki enn zenn, li pa pou oubliye boukou kiksoz. E mem si inn arive Abu Bakr radiyallahu anhu mor, li pou kapav kontigne li, li ankor zenn. Si ou rod enn dimoun 60, 65 an la, ser frer, ser, parski travay la pa pou fer enn zour, de zour, pa linprimri la. Kone ki ena pou al fer la? Mo pou dir ki ena pou al fer. Donk, se parmi bann rezon ki fer finn swazir Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, de la li pran laresponsabilite. Li pran laresponsabilite, pran depi Alhamd ziska Minal Jinnati wan Nas, pou amenn li dan so soura, pou amenn li, vedir pran ayat la, vedir tel ayat avek twa, tel ayat avek twa, vedir sa li ti vinn dan tel soura, pou amenn li avek temwagnaz de de sahaba. Vedir, fodre ena de sahaba vini dir, wi, tel ayat dan tel soura finn desann, nou de nou'nn tann sa avek Leprofet. Apartir de la, li ekrir li, li koumans konpil li. Pran depi kot sa? Depi Alhamd ziska Minal Jinnati wan Nas. Get konbien letan li pou pran la. Sak ayat oblize ena de temwin. Kan finn gagn de temwin, de sahaba finn asiste, finn temwagn desant sa ayat la, de la li ekrir li, li met li. Ser frer, ser, apartir de la, nou vinn avek inpe sa ki nou apel an parantez, san ki bizin pik zot, hein, parski pena nanye pou pike zot. Sa ki nou apel bann shaytan limour, zot, zot apel zot Quraniyoun, se kan zot dir de dernie ayat dan Sourat Tawba, Sourat 9, pa dan Koran sa. Kapav ena parmi nou pe tann sa premie fwa, ena boukou, mem bann Shia rezet sa. De dernie ayat dan Sourat 9, Sourat Tawba. Ki ayat sa? لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Sa ayat la, kifer bann la rezet sa? Parski dan tou bann sahaba ki finn tann sa, res enn sel. Fer bien ladiferans. Nou pa pe koz lor memoriz ayat la. Nou pe koz kan ayat la finn desann, to ti la, to ti la, to ti la. Res enn sel, ser frer. Res zis Khuzaima radiyallahu anhu. ayat la sorti dan Koran. Res enn sel. Pa ou kapav pran enn vinn fer avek limem, li pe konpile. Li rode, li gagn enn sel. Zot tou dir li, retourn ver Huzayma. Li dir, wi, mi las li tousel. Bondie, mi las li tousel. Ser frer, ser, ayat la avek nou dan Koran azordi. Kote ena li tousel? Larepons li sinp. Donk, bliye bann ki pe trouv sa ayat la pa dan Koran. Nou, si li dan Koran, bizin enn kiksoz. Efektivman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, enn bedwin vinn avek li, dir li, "O Muhammad, mo samo." Pardon? "Mo samo." Rasoul sallam dir li, "Be, to ti vann ar mwa sa." E sa, li, mo pa mande sa, mo ti prete. Enn bedwin vini dir sa Leprofet. Huzayma radiyallahu anhu ki ti la sa ler la, li debout, li dir li koumsa, "Sertennman to ti vann sa avek Leprofet, mo'nn temwin de sa." Bedwin la res trankil. Bedwin la res trankil. Get sa evennman la. Ser frer, ser, dan sa din la, Allah pa'nn kit nanye. Letan bedwin ale, Leprofet get li, dir li, "O Huzayma, to pa ti la zour la?" Li dir li, "Wi." Li dir, "Be kouma to kapav dir li sa?" Li dir li, "To enn profet, to pa kapav koz manti, lakoz sa mo temwin kont twa." Li dir, "To enn profet, to pa kapav koz manti." Li dir, "Lakoz sa mo temwin kont twa." De la Leprofet dir li, "Apartir azordi, to temwagnaz kont doub. Parski to enn temwin pou enn profet, twa. Apartir azordi, to temwagnaz kont doub, to enn temwin pou enn profet." Ser frer, ser, sa ayat la, sa ena aster? So temwagnaz konbien konte? Nou konpran kifer li la azordi. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma enn onor temwin Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li fer an sort ki kan ariv lor sa ayat la, li las li tousel. Pou ki a sak fwa kan nou lir sa ayat la, nou mazinn sa sahaba la, to enn temwin pou Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, apartir de la, sak ayat ki nou lir, mazine ena de temwin ki temwin sa, parmi bann sahaba. Answit, Zaid bin Thabit finn konpil li, li finn vinn enn sel, enn sel, enn sel. Apre 2 mwa, 2 mwa, DES, li vini donn sa Abu Bakr radiyallahu anhu. La, li vinn premie konpilasion Koran ki finn ena dan din Islam. Abu Bakr radiyallahu anhu, dan so bann dernie zour, ser frer, ser, li pran sa, enn sel la mem, li donn sa dan lame Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Dan le regn de Omar radiyallahu anhu, li pran sa, li gard sa kot so tifi Hafsa radiyallahu anha. Kifer? Parski enn, to papa, li Amir al-Mu'minin, to misie, li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan tou bann dimoun ki pli pros pou gard sa, se twa, o Hafsa. Parski get ki mo ena dan mo lame la. Mo ena enn sel Koran an konpilasion. Kisannla ki pou gard sa? Bizin rod enn dimoun ki finn gagn daraja dan sa din la. Apartir de la, li donn sa so tifi, ziska ki li osi li kit dunya. Othman radiyallahu anhu pran, Othman radiyallahu anhu vinn ver Hafsa radiyallahu anha, poz li kestion konsernan sa Koran la. Se sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn, ser frer, ser, pou nou konpran kouma sa enn sel Koran la finn vinn ver nou dan plizier lang. Kan nou pe dir lang, isi nou pa pe koz tradiksion, me nou pe koz konsernan lekritir ek lektir. Answit, apartir de la, sa finn kit Madina, li finn al dan bann lezot landrwa. Sa ki pou avek nou, inshallah, laprosenn fwa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.